El sonido del mar profundo. Blab. En 1997, micrófonos submarinos diseñados para detectar terremotos captaron un sonido extremadamente potente en el Pacífico Sur. Fue tan fuerte que se escuchó a miles de kilómetros, algo que no debería ser posible para ningún animal conocido. Al principio, científicos pensaron que se trataba de icebergs rompiéndose, pero el sonido no coincidía del todo. Hasta hoy, no existe una explicación oficial completamente aceptada. ¿Y tú crees que se trate de una criatura que no conocemos aún?